Helo, a chroeso i benod arall o Qs, efo fi Dylan. A fi, Lowri. Nawr te, cyn i ni fy mlaen i drafod penodau mis Mai, mae'n siŵr fydd pawb sy'n gwrando erbyn hyn yn gwybod am farwolaeth Dafydd Evans, a.k.a. Dyfrig Topper. Wel, un o'r pethau o'n i actually di ffeindio'n anhygoel, a rhywbeth o'n i'n sylweddoli, oedd taw fe oedd y cymeriad cyntaf i ymddangos ar y sgrin ar y pennod cyntaf Rownd erioed yn 1995. Waw. Ie, sydd actually mad. Fel, mae'n hanesyddol, really, no? Yndi, y cymeriad cynta erioed. A Arwel Jones oedd enw fo ar ei stiffs. A yn 1995 nath o'n ddangos gynta, ac oedd o'n fab i Edwina a Bryn Jones, a oedden nhw'n gweithio fatha trefnwyr angladda. A rhedag cwmni taxis oedden nhw, o'r enw cwmni taxis BJ. Basically y K-Cabs cyntaf ar Ynglan Afon. Oedd o'n gymeriad fatha eitha iconic, oedd o gwyldi'n anodd ffitio fewn, so oedd o cysau ysgol, bach o rebel. Fi'n cofio, pan ni'n gweithio S4C, o'n i arfer watcho fel Rownd, fel nôl, fel yn yr archif, fel cyn o'n nhw ar S4C click o stuff, a nes i'n mynd o dechrau Rownd, a fi'n cofio watcho rhain nôl, a just fel iconic, fel y roundio'r cynta, dwi'n meddwl. Waw. Ddim just cymeriad cyntaf sgrin. Oedd o'n actual roundio'r hefyd. Rhywun arall oedd yn gwybod lot fwy am y cymeriad, a lot mwy am Dyfrig ei hun na ni, oedd Emyr Pris, a bu'n actio efo Dyfrig yn y gyfres cyntaf, a chwarae teg i fe, mae fe wedi recordio teyrnged bach am Dyfrig, yna di chwarae hwnna i chi nawr. Dyfrig Evans. Dwi wedi cael pleser o nabod Dyfs ys tia, dwi'n siŵr beth 30 mlynedd bellach. Cychwyn off efo'n gilydd ar Rownd, dwi'n cofio fo, yn cyfod y Mick ar y fi, byddwn ni'n y photoshoots cynta, fo, hwn arwyn fi ar fflyr yr rhwng bapur gynta lle. Dwi'n meddwl bod pawb efo jyst atgofion melys ffynol o Dyfs, achos mi oedd o'n life and soul, oedd o'n cero mewn i stafell, a chdi'n gwybod bod wedi cero, oedd o'n dipyn o showman, ti'n mynd frontman mewn band, gosod ti dipyn o showman, ond just showman clen, do'n am byd show-offish yna fo, oedd o just yna, laff o'r bywyd i ddod yn ôl, do'n yn cymryd i hun sy'n serious, oedd o just yn lyfio, gwneud i pob arall chwrthu. Fe di wastad, doedd i benni ar Dyfs, chwarae teg o, sy'n disio rhywbeth, ti hwnt o glen eich fi, a hyd yn oed tu allan y gwaith, ti'n efo, sych o'r lôn, sy'n croesi lôn, a dweud helo, a fel yma pawb yn gofio fod ym môl, ges i rhaid dyn o weithio fo ar Emyr ac ar ôl, dwi'n gofio yn mewn sy'n unwaith efo fo Iwan, a ni dod lawr efo rhyw hangover, a ni dod lawr noeth rwmyn, a dyna ni fel ymwysod o hosan ar yr hen beth, fel da ni'n pasio camera o Dyfs, a Iwan yn trio tynnu'r hosan off, typical fo, gwneud hwyl yn rhaid situation, oedd y boi sensitif hefyd, so ti'n mynd iawn am rhywbeth, neu so ti'n colled o beth o Dyfs yna, ar y dyfrau ffrwnd o'ch ti hefyd, lle ti'n bod, fydd o gwneud masif, dim just i actif o, ond yr talent oedd yna fo, y myd cerddoriaeth hefyd, oedd yn arwr i lot yn ni, oedd yn licio cerddoriaeth Gymraeg, oedd o hydad ar Cymru Ffil, ystalyndydd, beth Gymraeg mawr i gyd, fel rhan Dyfs, di bod yna fo, wedi ddwy gen y bach, llais Dadi Mochyn yn Pepa, oedd ar y Q, fath o postman, so mae'n rhaid oed, mae Dyfs wedi bod yn rhaid o'ch bwyd chi, dwi'n Dyfs yn bysau yn agos dim. Oedd yr olygfa gyntaf erioed i ni ffilmio y gyfres cyntaf un un, ac o'n i'n hopeless. Dwi'n mynd deud bod fi well rwan, ond o'n i'n hopeless, ond oeddech chdi dda iawn. Dwi'n meddwl bod fi'n well adeg yna na beth dwi wan. Na, ti'n rei dda, dal i fod, cofio. Dangos o'ch clip. Diolch i Ams am y dirnged
lyflu a hyfryd yna. Ac oedd o'n sicr yn meddyliau a calona teulu rownd am beth. Ie, 100%. Diolch yn fawr i ti, Emyr. A ie, pob cyd-ymdeimlad i ffrindiau a theulu dyfrig a pawb byddwn ni'n abod e. Colled masif. Reit, wel, am ni fwrw ymlaen nawr i drafod penodau mis Mai Rownd a Rownd. O'n i'n meddwl dechrau heddi yn trafod Arthur. Fi'n rili mwynhau stori Arthur dros y mis diwetha. Ie. Yn amlwg, mae'r rhamant yma fo Gloria y lan a lawr. Beth sy'n mynd i ddigwydd. Obviously, eventually, nath e cael date, achos turns out, oedd y boi na o ysgol Gloria. O, di Hywel yn hoiw. Di. Mae Hywel yn hoiw. Hywel, mae'n cyflwythrennu. Ie, ti'n gwybod be, oedd chydig bach yn creepy a fatha red flags, cos nath o fatha sylcio gymaint efo Gloria, bod ni'n mynd am fwyd efo'r boi ma ddyn ysgol efo. A wedyn, oedd o just fatha really short efo i, a wedyn eich ti fatha, oce. A wedyn nath o really pyrcio fyny wedyn pan nath o ffidio allan. Do, fi'n gwybod. Hywel yn hoiw. O'n i'n joio'r fflirt o na wedyn. Dyma nath criw Rownd a Rownd neu fatha TikTok a Instagram yn y fod o. Arthur fatha Champion? Ardderchog? Grib. O'n i'n offi, just fel... Gobeithio na i ddim siomi. Mae'n anodd credu bod chdi di siomi neb rioed. O'n i'n offi fel, hi'n gweud i fi, mynd i pigo fel anna, dde fel... Dwi di arfer nôl a danfon. All class. the lines. Chdi jyst yn gweld, mae'r hen Arthur dal yna, a mae dal yn charming. Oedd o really cute. Dwi'n i'n teimlo fatha bod pan nath o actually digwydd, yr det ddod rownd lle, oedd chdi'n teimlo fatha bod yn rhy sleazy, cos oedd hi'n amlwg yn really keen ac yn eitha smitten hefyd, doedd? Oedd, ie. O'n i'n hapus iawn efo hwnna, cos o'n i'n cael y teimlad pam nath e gofyn i mas, oedd hi fel, be ar date sort of thing? Bod hi ddim yn keen ond wedyn. Turns out, oedd hi actually really excited. Ie, dwi'n meddwl, just dim bod hi ddim yn keen. Dwi'n meddwl oedd hi just ddim yn sylwi pan mor serious oedd o, fatha, oh gosh, fine, oce. A nath hi ddeud rhywbeth, oedd Mel di kind of trio warnio hi, a wedyn... Os dim eisiau chdi edrych ar yn ôl i sti, Mel. Os fydd o'n chwarae rhywun dricia dan dyn, geith o wybod beth i be. Mae di ffeindio fatch tro ma. O'n i'n hoffi pan oedd hi'n treol, I don't know, fel hinto bod yn stingy, a wedyn oedd Gloria fel... Be? Dwi'n stingy, lle? Ta chdi medru deu hynny? Ces, dio? Mam. Fi'n lyfo Gloria, siw gymaint. Oh my gosh, fi! Mae'n mor dda. Yn mis dwytha yma, dwi di really... Ond oedd hi'n cool anyway, ond dwi di really cynnesu ati hi o'n hefyd. A fi, mae da hi gymaint o just fel doethynebau. Mae'n clas. Oh my gosh, oedd Mel yn bod yn absolute fel... Mel yn bod yn Liam Neeson yn Taken fel... Oh my gosh, scary. Really scary. Ond os wneud di rhywbeth i frifo, mam, just y peth lleia un, fydd na goblin o lema. I thrin hi efo parch, neu fydd e'r doldi. A dwi feddwl o. Scary, ond oedd y bron yn waith, achos mae'n amlwg mor sweet fel arfer a lovely. Ac gymeriad mor hoffus, ond pan o'ch ti gweld hynna, chdi dda, oh god, iawn, dwi'n mynd i fynd ar ochr rong chdi, da. A wedyn, hi nath i overheario do Lowri a Phil yn siarad amdano am Arthur, do. Do. Arthur? Arthur, etsli? Swn i'n trostio hwnnw fydd a bin allan i lôn. Ti'n gorfod i chydig bach o chwarae teg. Dwi. Ti'n coffi fo'n bojan efo'r Julie na stalwm? Reit, dan drwy'n Iris. Mae pob yn gwybod bod Arthur bach yn dodgiad, yn amlwg pan oedd o'n coboli fo Julie o blaen, Dyl Mel yn gwybod, dim o hynna'n agodd, so news to her. Ie, gwir. Nes i really fwynhau hefyd yr interaction rhwng Jace a Arthur. Nice. Achos dwi'n meddwl y peth amlwg i wneud, fysa di bod fatha, bach yn fuan i chdi fynd ar des, ti'n meddwl, fatha, oce. Ond nath o handlo fo mor dda, dwi'n meddwl oedd gen fo un y dialog gwahanol yn mynd ymlaen, ond oedd o fatha y bigger man, a nath o just deud, ti'n gwybod be, dwi'n fatha'n hapus dros dechrau. Ie, ond i'n hoffi, o ti'n lli gweld, nath y meddwl amdano fe do am bach. Dyna's lyflu. Am ei smart. Ti mai. Mae fo bod Jason yn gweud fel, a mae'n smart. Mae'n ogan smart.
So chdi eisiau lot gwaith. Oh, gosh. A wedyn, ie, so oedd y bob dim yn edrych mor addawol at y det Oedd, yma. yeah, too good to be true, though. Ie. A ie, y dyma Arthur yn amlwg yn bwrw'r llun drosodd. A, oh my gosh, oedd yr olygfa yna efo llun o fe'n... Iris. Ie, oedd yr olygfa yna efo fe'n ystod y soffa sy'n dal y llun yn crio. Ie, nath o gael fi, da. A wedyn ti'n sylwi wedyn, ti'n cael dy atgoffa, ti'n gwybod be, mae gen i fo gymaint o galon, a mae'r fuan iddo fo, a oedd o jyst methu ysgwyd y peth wedyn, oedd o jyst methu drwy'n tecsio Gloria dyn ni ddweud, ti'n gwybod be, dwi wedi cael traed oer ni, mae hyn di digwydd neu be bynnag. Oh, gosh, drian. Cradur. Nes i fwynhau Gloria jyst yn y restaurant ben hunan, yn steaming o. Like, class. Dyna ni wedi dweud, oh my gosh, dyna'n union sy'n wedi mynd efo, ti'n gwybod be, a champers, 50 quid. A wedyn mynd yn ôl at Mel wedyn a'n amlwg o Mel. Ti'n gwybod be, hi jyst ddim eisiau gweld i mam yn cael ei brifo o gwbl. Na, chwarae teg iddi fi meddwl. A nath o ticlo fi, achos yn amlwg oedd hi jyst i bod ar y champagne a heb fita. Ac o Mel fatha, Kel, ti da pizza i mam? A wedyn nath hi drwad a fanno, Kel jyst yn sglofio ar y pizza. Stwffio hi, di gael ei sefyll fyny gen Arthur, bwysio bwyd. Nath ni'n amlwg wedyn nes ymlaen, nath Arthur gael cyfle i esbonio pan bod wedi methu'r deit. A ni ffeindio mas bod Gloria wedi colli rhywun hefyd. Ia, nes i ar i'm yn dallt. Dwi'n dal yn mynd i dallt yn iawn beth i'r hanes o fanna. Nes i cael wneud double take, achos oedd nhw'n sôn am Ifor, ia? Ie, Ifor, ond nath hi gweud nes ymlaen pan nath hi draw ti bod hi'n deall mwy na neb colli rhywun. Ie. Ond fi'n hapus bod hi wedi mynd draw, a maddau fe. Efo custard slice. Custard slice, oh. My God, is i syth allan i brynu custard slice ar ôl. Nath nhw ddeud o gymaint weithiau ni o, dwi ddim yn mynd allu cwpio os dwi ddim yn cael custard slice on. Fi'n joio custard slice. Nes i ddysgu'r trick yn ddiweddar i bwyta fe ar ei ochr. A efo cyllell, rhoi ar ei ochr, custard side lawr. O'r dwi y cyllell i sleiso fe. Dwi ddim yn mynd bob man. Dwi'n mynd allan ni. Wow. Game changer. Wow, wel, swnio'n di gwybod hynna rhyw wsos yng Nghynt. Nes i ddim est. Fi yn gobeithio, fel obviously nawr, dyw Arthur ddim yn barod, ond mae nhw'n amlwg yn mynd i ddatblygu rhyw fath o gyfeillgarwch nawr. Definite. A fi'n meddwl, fi'n gobeithio bydd na rhyw spark yn cael ei gynnu nes mlaen lawr y lein, ond... Dwi'n mwyn gwybod os dyn nhw'n y friend zone fan da. Ti'n meddwl? Dwi'n mwyn gwybod, a oedden nhw'n edrych yn normal a fatha bod y ddau nhw angen ffrind, cys di Arthur ddim rili efo ffrindiau, rili na di. Na, Jason i probably ffrind gorau fe. Ia, so, dwi'n mwyn gwybod, swn i'n synnus na rhywbeth yn datblygu, ond ar y funud maen nhw'n fatha bod i friend zone neu gilydd yn bach. Gewn ni weld. Gewn ni weld. Ymlaen i rhywun arall oedd yn gweithio yn y siop, Sophie, Gogyls a Glenda. Na chdi love triangle sydd wedi bod yn fanna. Oh my gosh, mae'n hilarious. Oedd e'n hilarious. A ti'n gwybod be, fel, just joiwch cael ein helpu. Ia. Hefyd, just gwerwch i hi fel, look, ni really angen help, let's be honest. Ond hefyd, please, paid aros dros nos, mae hwnna yn crazy. Fel, mae'r Tina, faint o stafelloedd gwely? Mae stafelloedd gwely i Sophie a Dylan a Nancy fach. Wedyn, bydd Mair am stafell, bydd Owain am stafell, bydd, beth ti'n galw am stafell? Llew. A wedyn, mae Glenda, spare room i Glenda, dwi'n meddwl y soffa i fi. I have no way bod Glenda ar y soffa. No chance. Ond, gosh, mae fel... Mae'n rhaid bod y sy'n huge. Yeah. I mean, mae Dylan efo cash, no? Ni'n dysgu o'n o blaen. Da ni'n gwybod bod efo cash. Ond... Do, a ia, oedd o'n crazy bod i yna gymaint. Ti'n gwybod arall, oedd o'n really crazy, ond nath o'n ticlo fi, cos dwi wedi clywed am in-laws sy'n neud am math yma o beth. Mynd i'r stafell wely, a llnau ti ôl y gwely. Mae hwnna'n nes i'n nodi hwnna fel, oh my god, pam fydden ti'n neud hwnna? Don't do it. Na, dwi'n nabod amball i in-law, neu fatha stories gen bobl lle mae in-laws yn mynd i fatha rooms i llnau a bethau. A ti'n dweud, oh my god, just paid a mynd yna. Na, Jesus, gosh. Diolch mynd i fod yn hwyl i neb yna di, really. Na, gyw. Dwi'n cytuno ddo, fatha, ond ti'n gwybod weithiau dos o ddim byd mwy annoying na fatha, ti'n gwybod, fatha mae mam fi weithiau'n dod acw, a mae fatha, mae mam yn cwrt o baint, mae'n chwyn, a ti'n dweud,
Ond ia, o Glenda'n neud o ddo. Oedd pobl o Glenda'n cwyno amdano fo. Oedd hi'n llnau o dde. Mae hi actually'n fel goddess, though. Crack on. I don't know, fel few hours, a nhw'n dod nôl, oedd jyst y tŷ cyfan. Uffa, fi'n y ti iawn, gwyd. Dwi wedi llnau a dwi wedi clirio. A mae yna lobscows yn slow cooker. Fi ai ar llwyth golchi na adra fo fi. Nid yn unig yn fi fel domestic goddess. Ie. Mae ti'n neud lobscows, mae ti'n glanhau'r tŷ i gyd. Mae'n rhywbeth o baby whisperer. Ie. Te a watch checks ar tap, constantly. Just yn neud popeth. Ydy un o favourite bits fi. Pan oedd Dylan yn canu i'r babi. My God. Glenda'n slag o fe off fel. Hi-ho. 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 Nawr ma. Fi sy'n trio cadw fi'n i gysgu. Chysgu ti beth fych chi'n hefyd fel a? Diffrodd o wir. O, trian. Ond oedd o'n probabl a rocio'r bram ac oedd gweini canu. Gwyna fo. Yeah. Oh, gosh. Glenda having none of it. Ond efo di oedd mae mor sydyn efo lazy hefyd. Mae'n briliant, mae'n glas. Just yn slyly slag o popeth off. Barnu nhw. A hefyd dwi'n meddwl bechod, mae Sophie just chydig bach dda, dwi'n gwybod, just leave it to it. Ond mae Dylan, mae'n weindio fyny fwy na'n byd, da. Ie. Dwi'n meddwl bod Sophie meindio, cos mae Sophie gwybod bod Dylan Gogyls yn useless. Ie. Oh, gosh. Ond ia, nath o orffan do efo, nath o take a turn for the worse efo'r gwarchod do, na'n ffodus, Glenda Drian. O, dwi'n mynd syniad dde, mae wedi bod flat out yn llnau'r wsos, pethefnos. Ond dwi'n knackered do disgyn i gysgu ar y soffa. Ai, chwarae teg iddi. Ti'n gwybod hefyd yn chwarae teg, nath i ddisgyn i gysgu, a nath i dal manage o gafel yn y mug oedd hi'n gafel yn efo. O, nes i'n sôn yna? Swn i'n sbylio fo bod man. Glas. O, wyl o fora. Oedd Everett yn driennus bod y cottage pie di gael ei llosgi, cos I bet byddai'r cottage pie na wedi bod yn glossus. Bysa. Dath Dylan just colli plot o fe wedyn da. Do, I mean, chwarae teg, ti'n nath i bron llosgi'r ffocin tŷ lawr, so... Ar babi. Ar babi newydd. Nancy'n enw cute o'n agwe. Lovely o enw really da. Na ni ffynnu bach mwy am hwnna nes ymlaen, cos fel wedon ni, mae Dafydd Evans yn y caff, Dylan Gogyls. Chats. Ti arall, lle does dim llonydd, yw Ti Llyd ac Elen, Evan, Mali, Iowan a Anna. Y prif sort of drama fan hyn oedd Evan a Mali, cwmpa mas yn parhau a wedyn nhw'n torri lan. Ac yn torri lan yn y ffordd mwyaf teenager. Sori den, dwi'n eisiau bod i rywun sy'n gallu gwneud y fath beth. Dwi'n gorffan chdi iawn. Gret. Chos dwi'n eisiau bod efo rywun sy'n hyd yn oed meddwl sy'n ni'n gwneud ffasiwn beth. Iawn, felly wedi gorffan. Iawn, gret. Oedd mor babiaeth. Oedd e'n fabiaidd. Absolute seren y sioe yn y drama yma ddo yw gwawr. Fi'n absolutely lyfo gwawr. Take o baw. My gosh. Mae'n wych. Mae'n just fel... Nes ti sylwi hefyd, oedd hi'n bit... pan oedd Glenda wedi cynnig enw gwawr i Dylan. A wedyn fel... Gwawr? Na, mae gwawr dyn ni'n y chweched. Real prima donna. Hilarious. Mae hi'n just yn clas. Mae'n gymaint o stirrer. Mae'n conniving. Mae'n wastad yn ben i hunan. Mae'n gwybod beth mae'n moyn a mae'n mynd mas i gael e. Yndi. A dyna welson ni oedd... Achos oedd Evan a Mali di gorffan. Achos oedd Mali meddwl bod Evan di roi stock chicken yn y cawl neu beth hynna. Oh gosh, yeah. A hi wrth gwrs yn vegan. A wedyn, really horrible actually bod gwawr di roi fydda treats ci i Evan. Weird. Hwna'n mad. Yn locker e. Os ydych chi'n cael mewn i locker e? Dwi'n gwybod, really conniving. Ond, dwi wrth y modd efo'r cymeriad yna da. Mae'n just yn styrio bob dim i fyny. Sa'ch ddim yn gwneud ffaf bach i fi nes acht? Dwi'n mynd deall ac o'r catra. Fi di helpu fi. Please. Cefio. Ond yn amlwg oedd Evan ddim efo diddordeb. Na, diom di bod efo diddordeb yn ei o gwbl na ddo. Na. Just trio cael Mali yn ôl. Na. A mae Kai i chwarae teg yn mynd os fatha yn constantly siarad sens fewn i pawb hefyd. Na go efo'r boi na efo morals really da. Ynti. Just wastad stick lan dros beth sy'n iawn. Pan nath rei cig yn ei swpi? Doedd am y gig o iawn agos. Mae'n stoc oedd o. Ie, mwyn ar ei fath. Nath o ddeud, allan yn haws i chdi ddweud sori even os ti'n meddwl o. O, mae hi fatha'n disgwyl fi ddweud sori. Wel, allan yn haws i chdi jyst neud hynna felly bod chdi'n meddwl o. Dyna ti'n gwybod be, sy'n lot yn beth arall ti angen gwybod mewn bywyd, jyst i gael drwy bywyd e. Jyst dweud sori os ti'n meddwl o, am fy pob yn hapus wedyn, gret. Ie, exactly. O'n i'n offi hefyd
pan oedd Cai a Gwawr cwmpo mas. O, sgen ti'n syniad sydd wedi dri merched na goes? Dwi'n gwybod be o'n i'n neud yn mynd allan efo chdi. O'n i'n talu am bob math o bethau i chdi. Ar ôl chdi mynd i lefydd rhad fatha tu pizza. Mae'r boi dwi'n weld wan, mae'n gwybod beth i be. Mae gen i fo gar hir a bob dim. A diolch yn ofyn gwario. O be, Evans i feddwl? Sut ti'n gwybod? Difaru neidis di. Mynd allan efo wimp fatha chdi dwi'n ddifaru. Ond wrth gwrs, later on, nath Gwawr weid... Be'n union ddidodd Cai? Dim ots am Cai. Mae real llo, ond mae fo'i gonast. O, Joyce, ie. Ia. Ia, a nath i ddeud i Efan pan nath i ddechrau'r treat o fel beth o dda. Dyna chdi. Ti'n mynd? Wbath i helpu ci fel chdi ffeindio'r as nesaf ti'n dwyllo. Clas. O, mae just yn sas. Clas. Ie. Mwy o drama sydd yn y tŷ yna yw, wrth gwrs, Iowan eisiau gweld ei fam e. O, Iowan, briliant. Ti'n mynd ar craco fi lan o fel. Mae Llyr di gweud i Elen fel, sa eisiau gwario arian ei gyd ar anreg i hi. Ti'n gweld nes mlaen fel, be ma'n i gael? Fucking mug bach. Ti'n ma'n methu lici? Mae'n lyflu. Edrych yn ddryd. No offense, Iowan, right? Terrible. Awful mug. Oh my gosh. A fe dwi'n eisiau gwario pres fo'i gyd. Feis mae Megna di gostio ffeifar. Yeah, surely. £5.50. Yeah, just standard mug o dda. Ddim fel, ti'n ddim yn handmade, na dim i fel na. Na. Standard mug efo mam yna fe. Oedd o bach yn, oedd o'n obsessed fo'r mug yma hefyd oedd. O, sy'n dod mas o carchar hefyd. A mae, ti'n sy'n cael mug. Well, great. Obviously, well da hi gael yr arian, really, fysa? Mae'n siŵr. So hi ddim eisiau gweld nhw o gwbl. Na, oh gosh. Mae'n mynd i apuro ddo, ni fi, yn amlwg. Mae'n mynd i ddod i achosi trwbl rhwng Elen a Llyr. A mae'n mynd i dynyddio Iowan yn erbyn Llyr, sy'n ni'n meddwl. Ti'n meddwl? Do, 100%. Dyna ti'n meddwl sy'n digwydd, ie. Ie. Mae Elen yn handlo fo reit Dafydd, chwarae teg. Yndi, mae'n. Na, mae'n briliant. A hefyd wedi bod yn handlo'r busnes Efan a Malin dda, yn siarad o Efan a pethau fel na. O, do, briliant, fatha hollol gall am yr holl beth, a gwrando arno fo hefyd, just trin fo fatha, ddim fatha ex-plentyn hi, chwaith rili, na, just fatha, bron fatha plentyn hi hyn, just un o disgyblion neu be bynnag, ond gwrando a rhoid cyngor. Ai, what a tig. Gael mae'n dda. A ti'n gweld rhyw spark bach hefyd rhwng Anna a Iowan? O, stopia. Be? Oh my gosh, di pob o'r teulu beth i mi debyg gilydd. Ond, oedd na lot o fa... Fi'n gwybod maen nhw wedi dod yn ffrindiau rili da. Dwi'n meddwl just ffrindiau dyn nhw. Sa'n credu! Triple wedding. Oh my god, imagine! Oh my gosh. Na, ia, dwi'n gwybod beth ti'n feddwl fyd, cos oedd yna cwpl o looks, ac oedd hi'n, oedd Anna yn helpu i achub cam Iowan, pan oedd o'n trio, o flaen i ffrindiau ddim deud, lle oedd mam oedd i bod, o falle. Ie, dwi'n fawr teg i fi. A mae Anna neis ydw i. Yndi. Mae lotri dda i Iowan, rhaid bod yn onest, cos mae Iowan yn bach o... Dwi'n mynd licio mushrooms! Na fe. A wan y teg, wedi bod trwy lot, I guess. Do, mae o angen neidfedu chydig bach hefyd, dwi'n meddwl. Yndi. Ond fi yn rili eich mlaen i weld beth sy'n digwydd nawr bod y fam allan o'r carchar. Siwr gan i weld yn fuan iawn. Teulu arall sydd wedi rhwygo yn hanner yw teulu'r Hwntws draw yn yr iard. O, ia. Gosh, fi'n falch nath ni symud mlaen o Gwenon bod yn depressed yn mwyn O, ni ddim yn licio Gwenon depressed. Oh my gosh, oedd e mor annoying. Chwarae teg i Lowri hefyd. Lowri, licio sort o pawb mas, anyway. Yndi. Helpu pawb mas. Yndi, mai, dydy. Dwi'n meddwl, mae'n gweithio'n dda fel partner i Philip hefyd, cos mae yn y siop a yn y salon, mae'n reit fatha central i lot o bethau sy'n mynd ymlaen, dydy, a lot o bethau sy'n digwydd. Ie, gwir, mae'n actually. Ond mae'n driw iawn i i'w ffrindiau i Philip yn amlwg hefyd. Yndi, chwarae teg. Ie, come on, o'n i sortio chdi allan, a diolch byth bod i wedi, cos Gwenod sydd dda, rhyw moaning myrtle. Ie, proper, oh my gosh. Oedd i edrych yn smart wedyn, ddo? Oedd hi'n troi penna wedyn, oedd. Fi'n falch bod hi nôl ar y trac cywir nawr, achos o'n i ostyn eitha hoffi Gweno, a fel ni'n gweud, mae'n wedi bod yn depressing. Wel, ie.
mae hi anest Iolo a... Wel, hi anest Iolo, really. Mae Iestyn ddim eisiau bod yn rhan o fe. Sa'n gwybod pam? Iestyn ddim eisiau gwybod. Sa'n gwybod pam, chwaith, fel... Hei, Iestyn, ti eisiau rhedeg actual business? Na, fi Ie. eisiau gweithio mewn bar. Come on, lad. Fe oedd e efo'r syniadau yma i wneud fel y busnes yn well a nath e. Cael busnes mewn. So, pam mae fe'n eisiau... Mae boi fi'n heito'r boi na. Wyth wir, dwi'n gwybod, ti'n jyst yn teimlo fatha, dwi'n mwyn gwybod, mae'n rhywbeth mynd i ddigwydd efo fo, does, cys mae o jyst yn, ddim eisiau bod yn ei ard o gwbl, fel sy'n dweud. A mae jyst chydig bach o weistar ar y funud, e. Yndi, mae fe. Ti'n gweud bod Carwyn wedi magu Iestyn, achos mae Carwyn clearly'n fel absolute knob. Gwerthu'r busnes yma, fel... Mae plant yn involved o hwn. Wel, yn union, dwi'n meddwl Gwenna, nath ddeud, bydda, literally bywoliaeth plant fod o. So, oedd hi'n fatha, dwi'n gwerthu siar fi, a, dath chdi beth pric os di o'n, de. Ond dwi'n falch nath Carwyn weld yr goleini. A, gosh, oedd yn weld, di mynd fewn i gymaint o ffaff i fynd trwy'r stoc a trwy'r data na i gyd. Da ni angen cyfri bob dilledyn, bob pwltan a bob tamad y raff. Ma nath. Nath o ticlo fi pan oedd Iestyn fydda, wel, na chdi wastraff amser o'n hynna. Na, ticlo fi. Achos o'n i fydda, Iestyn, ti'n gwybod be, swn i'n chdi, swn i'n flin fyd. Reit, mlaen â ni fi'n credu i'r brif stori. Fes ni ddechrau'r podcast yma. Y prif beth ni'n siarad am, wrth gwrs, yw Barry a Danny. Oh, gosh. Barry. Lot mwy o newyddion unwaith eto mis yma. Mae'n gymaint di digwydd efo Danny. Ai, loads. Mae fe'n insane. Yn amlwg, i'r cwbl bethau huge, wel, mae Danny'n feichiog. A maen nhw wedi dyweddio yn sgil hynny. Do. Ti'n be, weithiau fi'n teimlo fod mae Barry wedi gaslight o fi hefyd. Achos... oedd na un bit, pan oedd nhw'n engage, oedd rhan o fi oedd fel, Obviously fi'n gwybod bod e'n awful. Fi yn obviously gwybod bod e'n awful. Ond wedyn pan oedd e... Fi yn meddwl bod e'n caru Danny. Oh my god, ti wedi gael dy gaslight i. Fi wedi. Oh my god. Well, I guess mae fe'n caru'r syniad achos y babi na fe. Achos, ti'n ni weld e'n siarad efo Mick fel... I want to go straight, Mick. Me and Danny, we're getting serious. We want to start a family. Ond, obviously mae fe'n really awful. Dwi'n ffordd oedd ymateb pan oedd hi wedi gweud wrth Lowri a pethau fel na. Dwi'n gwybod os na caru Danny mae o. Dwi'n meddwl mae o just really eisiau plentyn yn ywedig ers colli Tom. Mae'n just really eisiau plentyn, cos dwi'n meddwl gan fo lot i brofi, achos bod o wedi cael plentendod rhy dda, a mae o eisiau magu plentyn yn iawn, a allai bod o'n gweld efo Danny fydden nhw'n neud tîm rili da. Bod hi yn loaded a efo pen busnes, a dwi'n gwybod proper caru hi, neu bod o'n meddwl bod o'n caru hi, ond... Na, dwi'n gwybod beth ti'n meddwl, achos mae'n lot o ddigwyddiadau wedi bod, lle pam nath Danny ddeud wrth Lowri, bod hi'n disgwyl do, a chi'n disgwyl i Barry fynd yn nuts, ond nath o ddim, really sweet iddi, a... Fel ti'n gweud, mae nhw yn tîm da ar bapur, mae'n drist mewn ffordd bod Barry yn messed up, really, achos gallen nhw yn power couple mwyaf mae Glan Rafon byth i gweld. Besa, sicr. Yn berchen y strip na. So mae wedi bod yn really eventful i Danny, do, i fynd o... Fatha, wel, nath o ddechrau efo hi efo'r Ks, do, a nath hi roed i ffroed lawr a dweud, ti'n gwybod, actually, Barry... Maen nhw'n deulu. Maen nhw'n deulu, da iawn hi, dwi'n falch bod hynna wedi digwydd. O'n i'n joio Ken a Kay, maen nhw jyst i fod fel comedy duo bach, yn dod fel, to me, to you, sort of thing. Help hwnna! Oes, please! Na, gosh! Paid a pwsio! Dwi'n chdi sy'n tynnu! A just yn fel bod really sassy a bitchy yn siarad amdani, a wedyn... O'n i'n licio nhw wedyn, pan nath nhw fel... Pan oedd Danny di fixo'r whole thing, a bod fel, Danny'n deulu, Dan. A nhw'n y caffi, a nhw'n Ken fel... Pint 50, please. Dalwn ni am hwnna iddi. Diolch, Ken. Na, i chdi mae'r diolch. Ilo, mae'n mor ffynnu. A wedyn, Kay and Kevin just have, whatever. Dim diolch o gwbl, na just gad iddi ger ymlaen efo bywyd i, whatever. Nes i joio sio gyfent Danny. Dwi'n fel, pan nath ni geso y tro gyntaf bod Danny feichiog, pan ti fel... Tiwna, ia. O ie, chan. Favourite.
Dim daff. Classic. Ti'n hwnna'n smell o... Ie, mae hwnna'n classic. A wedyn Kay just fel chwerthin y gweiddi dros y lle fel... Ti'n mynd disgwyl, nag oes? Ia, calli a wir. Echos o well chdi jecio? Ie, fi hefyd yn lyfo... Fi'n lyfo ochr yno cymryd Dani. Nath ni cael yn y mis diwetha fel y... Be di'r ogla na? Pa ma'n ei hynna, ma'n ei hynna. A nath ni neud a lot o'na, oedd Lowri gwisgo perfume oedd, ac oedd ei Mae'n hilarious am just i dweud fel, just dweud basically bod hi'n smell o'n horrible. And yeah, oh gosh. Nes i joio pan oedd fel y ffordd nath Dani gweud i Lowri. Sorry, Low, fi sy'n sensitif. Ti roed i deud yn byd o blaen? Dwi rioed i bod yn disgwyl babi o blaen. Ia, nice. Ond ie, Barry wedyn wrth gwrs yn trial newid i ffordd, sy'n straight. Surely I've paid my dues. Not according to Pat. Ia. Ti'n mynd i hoffi hefyd, just fel Mick, basically gweud fel na, mae'n amhosib, bydd Pat ddim yn, na, no chance, bydd Pat ddim yn apus. A wedyn oedd e fel, actually... Give me an hour. Ia. Misoedd o, na, no chance, na. Wel, oce, dod awr i fi. A wedyn, da ni wedi cael cyfarfod Sharon. Shazza! Barry, meet Sharon. Copper's new cleaner. You are? Ti'n meddwl bod Sharon yn mynd mas efo Dave? Digon bosib. Fi'n offi Dave. Ti'n be, fi'n apus bod ni... Wel, I guess ni wedi gweld fel bags o drugs, sort of... Wel na, nath ni gweld bag o rhywbeth, ond nawr ni actually gweld it's drugs, it's pills. So, da ni'n gwybod, mae hwn yn really drwg, a di o ddim yn rhywbeth... Ted, a Barry mynd i gael ei comeuppance ar rhyw bwynt fan, cos da ni'n gwybod mae'n rhywbeth drwg, dydy. Yndi, mae'n rhywbeth drwg. Diolch just fatha tins o tomatoes efo bach o cash, neu be bynnag. Gosh. Oh my gosh. Oh, yeah, he's in too deep. And, yeah, mae'n mynd i mynd yn wath, na gwe. Wel, yndi, ar ôl y benod ola na gathon ni. Oedd y benod yna yn insane. Mae Soaps yn neud hyn weithiau, lle mae fatha... Mae bron fatha stand-alone Pennod, neu di ddim yn dilyn fformat fatha... Oedd yr un pan fath ath Kylie Gerdydd chydig bach o hynna, a ti'n fatha mae Dot Cotton di wneud o'r EastEnders, fatha just un neu be bynnag. Ond maen nhw'n neud fatha rei penodau lle, sy'n lot o gymeriadau na, neu maen nhw'n dilyn fatha... Ie, mae'r amser yn weird, diolch yn beth i di arfer. Un stori. Ia, un stori. Ie. So, y benod ola da ni wedi gweld, hwnna bach yn odd. A hefyd o'n i'n teimlo fatha, mae bob dim yn digwydd mor sydyn. Oh my gosh. Mor sydyn. Achos o'n i'n offi sut nath yn mynd o fath o, oedd y party, engagement party, Jason tu fas, a wedyn, Iolo ddim eisiau gweud i fe, achos obviously ddim eisiau fel slag off Barry brawdau, ond Jason yn bod fel... Deud, Iolo! Dwi eisiau gwybod. Dwi'n myrtho, Jason. Will. Mae'n rhaid i deud! Dwi'n gaddo ni'n deud wrth neb. A wedyn, fi'n ffeindio mas. Fi'n gwybod wedyn bod e angen Detective Jace is on the case. Nice. A ie, mynd i snoop ar y gwmpas. A eventually, obviously, yn ffeindio'r drugs a dangos i Dani, a bod fel... Ti'n nghoel i fi wan, ta? Ond oedd o just yn ffoldio really cyflym wedyn, do? Do? Oedd hi'n just yn coelio fo'n syth, a wedyn nath o ddeud bob dim mam am Iris, am y gylla, lla... Di Barry rioed i brifo neb o ddim yn gofyn amdani. Oedd mam yn gofyn amdani, oedd? Be? Heb ond am Barry, so mam yn fyw iddiw. A wedyn mae hi'n sydd at rhys wedyn, ac yn credu mynd i ddag. Ddo'na neis i weld yn dod nôl at ei gilydd, yn oedd. Gosh, roedd nhw'n mynd i angen i gilydd, on. Ie, a Rhys ddim yn bod yn bitch amdano fe gweld, jyst yn bod fel... Fi di fel like with his. Gnaf, siŵr. Diolch. Dwi yma'n gefn i chdi. Bob amser. Ia. Nice guy. Ti'n wedi si joio hefyd, mae Jason, obviously, yn teimlo bach yn perspective nawr, mewn ffordd, a the gweud... Mae hwyr i fi achub mam. Ond di ddim rhy hwyr i fi achub chdi, Dani. Oh, gosh, mae'r drama, a obviously, ti'n Dani'n gweud i Rhys... Fe chdi gadw pethau chdi dy hun os da ni'n mi stopio fo. Fedra ddim, Rhys. Dwi'n disgwyl i fabi fo.
Oh my gosh, but it's too much, too much! It's the drama, Mick. Oh my gosh, yeah. Drama, bwm, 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 bwm. A fel arfer, ti jyst i arfer efo fo'n cael fatha chydig bach di danglo i chdi. Yeah. Wel, fi cael... Bob dim. Ie, mae just yn shocking hwnna'n digwydd yn rownd o rownd fi cael un, just cael ei gyd fy'n un. Ond nes i really joio fe, a gymaint o just fel, moments. Ie. O, mae'n mynd i fod yn awkward nawr i Dani nhw Iasu. Dyna di peth, wan de, mae hi'n mynd i wneud efo'r holl wybodaeth yma, cos dwi'n meddwl mae pawb hefyd sydd yn involved, Rhys, Jason, Dani, Iolo, mae pawb yn gwybod pa mor glyfar a slei a perig ydi Barry. So maen nhw'n goro neilio sut maen nhw'n cael o, dydy. Ond hefyd mae Dani disgwyl babi fan di, so ydy hi isio magu plentyn a ben ei hun. Ta ydy hi mynd i fod fatha gwrando fan, dwi'n gwybod bob dim, ond change your ways, neu... Dwi'n gwybod. Oh gosh, fi methu aros fyny mas. Fi cael o gweithio, bydd Rhys just fel, na i reiso'r babi am y ti, a mae'n symud ôl mewn, a just fel nhw dau yn y tŷ, fel... Dani and Rhys and the baby. Spin-off series. Yeah. Na fysi angen. Honna sy'r peth gorau i ddigwydd, dwi'n meddwl, i bob da. Fi meddwl. A hefyd Rhys yn deitha Sian, sy'n actual copar. Just yn neud pethau'n haws na bod nhw'n trio dal Barry allan. Cawn weld. Ewn ni am chill out bach nawr, fi credu i'r caffi, cos mae'r drama yma i gyd yr eisos mas. I fi angen un o cacs glenda. A hefyd, mae Dylan Gogyls, neu Dafydd Evans, yn aros draw na i gael sgwrs bach. Yn ymuno efo ni nawr, ar ôl tyma bach o problemau technegol. Wish bod ni ddim yn disgwyl o'r dyn yma. Athro technoleg a gwybodaeth rhan rafon. Ni nawr yn fel Dylan Gogyls, ond enw go iawn Dafydd Evans. Iawn, Daf? Siwr mor oed, chi'n iawn? Not bad. Ti ddim o'r tech savvy yn bywyd go iawn? Na, ddim o gwbl. Mae fe'n bach yn hilarious bod fi'n athro technoleg gwybodaeth, achos syml lot fawr o glem dy fi pan mae fe yn dod i technoleg yn iawn. Na. Sim spells fi actually gael iPhone. Fi wedi bod ar hen Nokia ffôn yn blynyddoedd mowr, a pawb wedi... Mwna'n wir i chi. Mae gen fi hen Nokia, a pawb yn mynd a fi... Pam sydd ti'n gael iPhone ar y beth? A ni fel sy'n eisiau. O'n i chi'n mynd off ar stag dws o bethau gyda heb charger. Wel, mae hynna... Achos oedd yn ffôn yn para ben wythnos dy fi. Ond, so nawr fi wedi ymuno da'r 21st century. Oh my gosh, mae hynna'n hilarious. I bet ti fe hell of a high score ar Snake. Fi di meistrioli ar un Snake. Nice. Daf, gweithio, pa mor hir awr ti wedi bod ar rownd o rownd? Mae'n dod lan i 5 mlynedd. Nice. Wow. Di hedfan do. Mae wedi hedfan. Atgoffa ni o sut ddes di fewn i'r gyfres, cos gys di stori eitha juicy from the off, os dwi'n cofio'n iawn, i wneud efo Llio? Des i mewn fel cyn gariad i Llio. O'n i wedi bod yn mynd mas yn gilydd gyda pan o'n i yn y coleg, ond fi gyda Dylan wedi bod yn bach drwg yna pan dath y perthynas na i ben. Felly oedd Llio ddim yn hapus pan nath troi lan Glan Rafon. Ond, wnaethon nhw dyn ôl yn ffrindiau eto, nath helpu Llio wedyn i trial ddial ar Matthew. Na pam oedd Matthew ddim yn lico Dylan o'r dechrau, really, achos oedd Matthew yn trial mynd nôl gyda Llio, ond oedd e'n meddwl bod Dylan yn trial mynd gyda Llio fyd. Yna beth ath y perthynas na o Matthew a Dylan yn mynd ati gilydd. Ond, so na fel dath y cymeriad mewn. Fi'n really hoffi'r perthynas yna mae Dylan efo Matthew. Chi obviously yn kind of rivals, ond hefyd, mae yna rhyw fath o barch yna, noes? Erbyn hyn. Fi'n gwybod achos mae Matthew wedi gweld Dylan yn mynd trwy loads o shit, fel. Mae yna rhyw mutual respect erbyn hyn, fi'n credu. Na, bendant. Fi'n cofio'r foment nath hwnna fel digwydd fyd, achos fi'n cofio Lannis ni, ond nhw jyst yn... Wel, dim gyda Dylan yn rhyw broblem dy Matthew, jyst Matthew yda'r problem enfe gyda Dylan, fel mae Matthew gyda pawb. Ond wedyn, fi'n cofio pan nath Fflir troi lan, yn amlwg popeth nath Fflir trwyddo, a pan nath Matthew darganfod bod hi'n ddioddau o cancer a bethau. A dath draw i'r tŷ i weld Dylan. A Dylan fel, cwn i off, beth sy'n ni'n cael ei weid nawr. A nath oedd Matthew jyst yn bod yn genuine mewn ffordd a gweud gyda fi'n sori beth ti'n mynd trwyddo, os mae angen unrhyw beth, fi'n gwybod beth mae fel, os nes i colli'n fam yn ifanc achos ni. Fi'n credu o'r foment na mlaen,
mi ddath y parch ma rhwng y ddoi yn nhw wedyn. Nath o rhyw fath o call y trws rhwng thyn nhw, do. Oedd o'n byd i wneud o gwbl efo Dylan, fel ti'n dweud. Ie, na, bendant. Na, ond mae fel... Achos, ar y foment, mae Dylan a Matthew yn ffrindiau fel bethau, ond mae wastad rhyw, i fi a Rob wastad yn trial rhoi rhyw edrychiad bach i'n gilydd. Just i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod, a mae dal yna rhywbeth gelle pethau newid rhwng ni neu rhywbeth fel that. Mae fi a Rob yn really joio ware ar golygfeydd na fyd pan mae y ddoi nhw'n mynd at i gilydd a stwff yna. Nice. A diolch ymwneud hefyd, pan ddoth Elen, oedd Dylan yn syth yn bach o favourite hefyd, doedd. So dim just bywyd carwriaethol, ond yn y gweithla hefyd, oedd yna rhyw fath o constant one-upmanship, doedd. Ie, bendant, hyd yn oed cyn Elen, even gyda Jim, achos oedd e'n nabod Jim, oedd ta Dylan a Jim yn ffrindiau neu rhywbeth. So oedd wastad rhywbeth, oedd Matthew wastad yn meddwl, ond fi wedi cael ein lan ar Dylan, oedd wastad rhywbeth yn dod nôl. Eisiau gofio am hynna, oedd yna beth golffio neu rhywbeth fel yna. Ie, am beth oedd. So, fi a Rob gyda lot o sbri pan ni'n neud pethau fel yna. Tria cadw dim werthu'n yr peth galetau fi a Rob, cos ni di nabod yn gilydd. Oedd fi a Rob yn coleg yn gilydd. So, o'n i actually gyda Rob pan gall e'r galwad bod wedi cael y rhan ar Rownd y Rownd. Right. Oedd y ddoi ni'n gweithio ar sioe theatr yn gilydd ar y pryd. A wedyn pan des i lan i wneud clyweliad gyda Rob oedd y clyweliad na. So mae'n fel ni'n dod fel full circle fel bethau. Wow. Mae'n siŵr bod yna'n rili hwyl i chi ffilmio lle. Mae'n achos ni'n nabod i gilydd, a mae'r ddoi ni yn licio tynnu cos yn gilydd fyd. Mae bron y perthynas i gyda Matthew o Dylan, mae perthynas fi a Rob yn debyg iawn i yna fyd. So ni'n cael lot o sbrio, fe fi gweud, ni'n trial cynnig bethau i'n gilydd weithiau, a wedyn ni'n jyst yn goffi penderfynu syth na, newn ni ddim hwnna, achos ni'n jyst ffili cadw gwynebau syth yn neud e, ni'n mynd i join i sy'n gwerthin, so ni'n cael lot o sbrio i'n gilydd. Fi cefyd Dylan wedi cael ei cyflwyno fel bach o ladies man, really, ynddo fe? Os ti'n meddwl amdano fe, dath e mewn fel cyn gared i llio, a wedyn yn amlwg oedd wedi bod yn, wel, o beth fi'n cyd wedi cheto arno hi. Wedyn, pan oedd e'n helpu Caris, sef chwa'r llio, i creu gwefan i chwmni hi. Nath e trio snogo hi yn ei fedwod. A wedyn dath fflir troi lan, a wedyn ffindon ni mas, oedd e'n cael affair gyda hi, trwy'r cefn ei bose, oedd hefyd ei ffrind gore fe. So, bod Dylan yn boi really, really nice, kryptonite yn amlwg i'w menwod. Oh my gosh, Dew. A mynd o ddifyr, achos mae Sophie rhywbeth tebyg dydy, mae hi wedi cael ei siar o hogia hefyd, do, so mae'n neis gweld nhw'n settled wan, a mae'n gymaint o blant yna, a da chi'n un teulu mawr bellach, ond... Ydyn, ni'n fel bon traps na. Ydyn, bon traps. Ond na bod Glenrafon fi ddim yn plain sailing, ond so'n ddifyr gweld, really. Achos mae Sophie a Dylan i weld yn settled iawn, dydy. Ie, bendant ar un o bryd, mae'n cyd bod ni yn settled iawn yn y perthynas, mae'r babi nawr, mae Nancy bach da ni y bethau, a mae nhw gyd yn cyd-fyw dy gilydd y bethau, ond fel ti'n gweud, yn Glenrafon, ti'n beth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. A ti'n sôn am Nancy fanna, ond un peth ella sy'n gyrru chdi i difos ydi cael rhywun dda Glendan ti chdi 24/7. Mae'r cecs yn gres, ond oh my gosh, mae wedi bod yn briliant a hilarious gweld y ddau yna chi efo'ch gilydd, da. Gyda ni lot o sbri yn neud y golygfeydd ni. Gyda ni fel rhyw bythefnos, tair wythnos o just ffilm o'r golygfeydd na. A gyda ni lot fawr o sbri. Sophie a Dylan yn constantly just neud edrychiadau ar ei gilydd a bethau. Just, I mean, codd i ma to, beth mae ddim yn ei wneud trwy hyn. So, lot o sbri. Oedd e neu fi chwerthin, pan oedd Dylan a Sophie'n mynd trwy'r rhestr enwau yna, a nhw'n mynd trwy fel Anwen, a nhw'n fel, na, Gwenan, na. Dychmygu Anwens a Gwenans adre fel, beth sy'n bod o Anwen a Gwenan? Ie, fi'n credu ar un pwynt, trio ni defnyddio enwau, falle, oedd ddim mor boblogaidd yn rhywbeth ar hyn o bryd. Lot yn o, fi'n credu ar un pwynt fel enwau, fel beth byddai'n cael ei alw, enwau hen bobl fel betaide. Ond ie, cwpl enwau, o'n i'n meddwl gwmwys ar un peth, o'n i'n meddwl, mae'n siŵr y bobl sy'n gyda'r enwau mas, o'n i'n meddwl, pwy mae'r enwau meddwl yw? Beth sy'n bod ar enwau? Mae Dylan, wrth gwrs, wedi dod yn dad dwywaith yn y rhaglen. Yn amlwg, tro cynta, oedd efo fflir, which oedd yn stori anhygoel, really, yn doedd. A obviously, stori really sensitif i gorfod performio. Be oedd y profiad yna fel? Gorfod portreadu stori mor... Ie, oedd e'n...
oedd e'n neis i feddwl bod nhw wedi trysto, ni gyda'r stori na, bod nhw'n meddwl bod ni'n gallu portreadu'r stori na, ond amlwg fyd, oedd na ddyletswydd arno ni wneud yn siŵr bod ni'n portreadu fe mewn ffordd sensitif, a hefyd yn ffordd yn gywir fyd, chi'n bod, ac weithiau yn amlwg pan chi'n neud fel sebon, weithiau mae rai pethau sy'n falle ddim yn digwydd y bywyd go iawn neu rhywbeth fel ni, mae pobl ddim yn gallu neud, ond gyda hwn oedd rai bod ni'n cael yn gywir, achos yn anffodus mae siwr gwmyn o bobl yn dioddau gyda cancer a mynd trwyddo fe yn ddyddiol, a i ni gyd siwr o fod yn nabod rhywun yn agos i ni'n rhywbeth sydd wedi bod trwyddo fe. So, na, oedd e'n bendant o ran, allai ddim o'n siarad ar ran fi, ond o'n i'n twmlo bod da fi dyletswydd mowr yn siŵr bod y stori na'n cael ei gyfleu yn gywir iawn. Nath e cael ei execute o'n rili dda. Oedd y golygfaol yna ar y balcony fe. Oh my gosh. O'n i'n yn agre. Bi'n ni'n really lwcus achos oedd y criw yn really yn ymwneudgar iawn gyda ni a pethau, achos yn amlwg pan chi'n syth i sebo mae angen ni mynd trwy'r golygfeydd yn eitha gloi, achos mae gyda ni siw gwmyn o bethau i wneud, ond gaethon ni digon o amser, chod yn rhoi'r amser i ni mwyn i siw bod ni chi mynd mewn i'r meddylfryd iawn a pethau i'r golygfeydd a pethau fel ni. So, o ran beth dath mas yn y diwedd, fi'n credu oedd Ceri, oedd o mar y fflir, a fi'n credu oedd oen ni'n hapus, achos Ceri oedd gyda'r job yn anodda, really, hi oedd goffo portreadu rhywun yn dioddau ar salwch, ble o'n ni dim ond yn goffo portreadu rhywun yn gweld rhywun sy'n meddwl siwgwment iddyn nhw yn mynd trwyddo fe, a mae hwnna'n gallu fod yn eang iawn o fel mae rhywun fel yna'n ddihongli pethau nag yw e. Gosh, nath Ceri job yn Dafydd yn do. Do, ar y teg ydi, do. Nath hi, fi'n gwybod nath hi lot o waith ymchwil, nath hi siarad gyda lot fawr o bobl, a wneud yn siŵr bod hi'n deall yn iawn. Na, i chwarae teg ydi, nath hi weithio'n rili galed yn ei siŵr bod hi'n pitcho fe'n berffaith, a mi nath hi chwarae teg. A hefyd, shout-out i Llew, mae perthynas ffordd nath o actio ar y cyfnod yna, a hefyd mae'n mor neis gweld perthynas Dylan a Llew hefyd, di. Blodeuo a... oedd hwnna'n rhywbeth fyd oedd yn bwysig i ni ar y pryd o ran, achos oedd e'n stori mor sensitif o ran fel o'n i'n amddiffyn gwion sydd yn acto cymeriad Llew o ran y stori na. So, chymod, oedd yna lot o trics yn digwydd weithiau ble falle o'n i'n rhedeg lan i certain part o'r olygfa ble oedd e na. A wedyn pan oedd y pethau fwy ddifrifol yn cael ei weid, wedyn bydden ni'n torri, bydden ni'n tynnu fe mas. A wedyn falle bydden ni'n seithi fe wedyn just fel single shots, just arno fi neu arno Ceri pethau. So bydden ni'n goffa bod na i clywed y pethau yn cael ei weid. So, oedd e'n bwysig iawn i ni bod ni'n disgwyl yr ôl fe, ond mae fe'n gret, mae'n bod mor rwydd i weithio dy fe, mae fe'n bach ffantastig o'r ateg iddo fe. Glas. Un o'r prif ffrindiau Dylan yn ystod y cyfnod yna, oedd Rhys. Nath Dylan a Rhys do'n ffrindiau eitha quick, fi cael ei, do? Do, wel, ar y dechrau, oedd Rhys yn meddwl bod Dylan ar y pwl, dy fe. Fi'n cofio hwnna. O'n i o fingers crossed o pan nath Dylan dod. Na, wasn't to be. Fi cofio cael y sgript, fi cofio mynd trwyddo ar y golygfeydd, a fi cofio darllen, mae'r ddoen yn mynd am ddrink. Mae Rhys yn gweud, na, sa'n credu allai. O'n i fel, reit, oce, mae Dylan yn hoiw dweud, reit, oce. A wedyn, Rhys fel mynd trwyddo ar y peth, na, dwi ddim, reit, oce, na. Fi'n offer syniad fel, mae Rhys yn kind of fel, tra roi fel yr Avengers at ei gilydd nawr, yn oed, cymryd Barry lawr. Fi'n offer syniad fel, pyrwch poeni, boys, mae dy fi'r person i'r job. A fel, Dylan Gogyls yn dod fel, hacker man, neu rhywbeth. Gyda laptop in hand, right, come on, boys. Right, ni wedi gofyn i'r gwylwyr/grandawyr i anfon cwestiynau mewn. Mae Meilir actually wedi gofyn cwpl o cwestiynau. Mae fe eisiau gwybod pwy fes yn ennill mewn ffeit, Dylan neu Matthew? Dylan. Ei bos, come on, Matthew, sy'n ceg y gyd nag yw e. Cwestiwn arall, mae hwn yn dod o Elan Davies. Pa gymeriad sa'ch ti'n licio chwarae heblaw Dylan? Mr Lloyd, siwr o fod e fe. Mae pawb yn caru Mr Lloyd. Mae'n wir. So... Bydde war Matthew yn gret, achos mae'r cymeriad, mae Rob di creu gyda Matthew yn superb. Mae wastad rhywbeth yn digwydd gyda fe. Hyd yn oed nawr, mae fe'n gyda'r meddwl garwch hyn a stwff i gyd. Ti dal yn wastad yn meddwl, mae rhywbeth tu ôl i hwn i gyd. Ti byth yn meddwl bod yn genuine gyda fe. Bydde war y Barry Drwg yn... Barry Drwg yn bach o ledge nag yw e mewn ffordd yn y ffordd anghywir, ond fel cymeriad rownd y Rownd, mae fe'n gallu dod mewn i gwaith a just bod yn gas i pawb. Dwi'n bach yn spri, siwr.
Siarad am Mr Lloyd gyda, wyt ti'n joio bod yn un o'r hwntws pryn yn y cast? Wyt ti'n Ie, cael... sim lot yn ei gael. Sim lot yn ei. Faint yn ei sy'n rhyw 4 o 5 yn ei, fi credu fe. Ie. Fi'n siŵr mae yna lot o wylwyr yn meddwl bod hwnna'n yn ormod, siwr o fod. Ond fi wastad yn gweld y comments ar Facebook neu rhywbeth, beth mae'r boi ma'n gweud? Mae'n dallt o. Ond, odw, un o'r rai bring. Mi'n joio fe, yn neis. Nid i sylwi ddiweddar yn y sgript bod wedi bod bach mwy o cymryd y piss. Fi gwrdd nath fel Owain wneud impression o Gogyls. A nath rhywun impression o Llyr hefyd. Mae nhw angen watcho mas. O'n i'n trafod hwn gyda Ngarad sy'n wario Sophie, a fi'n credu bydd yn really good spree os mae'r angen i ni dechrau ar, os yn amlwg mae gen i Bab, mae gen i Nancy a bethau. Mae'r angen ni'n cael bach o gog a hwnt o off o ran pwy geiriau mae Nancy mynd i fod yn gweud pan mae hi'n tyfu lan. O'n i'n gweud, na llath bydd hi'n gweud, rhaid dim llefrith, rhaid dim y nonsens na llath bydd. Yn amlwg llath sy'n gywir, yn amlwg. Ffendio pob yn y gogledd fan. Cwestiwn arall, mae hwn yn dod o mimiau bands Cymraeg. Pwy ydy hoff band Cymraeg, ac a fyddwn ni'n dyweldi yn maes B eleni? Wyth fi gweud Cym Hon, siwr o fod. Cadw Iwan yn hapus. Maes B, fi cyd bod fi bach rhy hen i maes B, neu gyfi? Byth. Byth rhy hen. Wel, gen i weld. Fi'n credu... Byddai bendant yn yr Eisteddfod. Ni wedi colli sy'n ni wedi cael un ar am cwbl o flynyddoedd. Mae Tregaron yn ysu i fynd lawr yna. Oh my gosh, Mae'r kegs o gwrw bron yn mynd off gyda nhw, wedi bod yn stoc mor hir. Byddai bendant lawr yna trwy'r wythnos, siwr o fod. Clas. Fi methu aros. Un peth o'n i eisiau gofyn, os unrhyw un wedi dechrau galw ti'n Daf Gogyls yn bywyd go iawn? Ie, achos fi yn gwisgo sbectol yn bywyd go iawn fyd. A dim ond un person sydd sef mab yn ffrind gorau i. Achos fi ddim yn gweld nhw'n mor aml, os fi'n yn amlwg lan y gogledd sio gwmynd nawr o bethau. A mae fe'n ifanc iawn, a mae fe'n abod doi Dafydd. A yn y ffordd yn gwybod i'w gweud y gwahaniaeth rhwng pan mae ffrind fi'n siarad amdano rhyw Dafydd, maen nhw'n mynd, pwy Dafydd ti'n mlaen? A Daf Gogyls. A ni wedi gweud y ffrind, mae fe ffili gael fi'n Daf Gogyls yna. Fi'n wario Dylan Gogyls, fi'n ffili bod yn Daf Gogyls fyd. No way. Ti'n mynd o ddiodde. Fi'n lyfo'r nickname Dylan Gogyls. Fi'n bod yn absolutely hilarious. A fi sy'n ffynnu oedd, achos yn y gyfres gynta nes i, dim ond just Dylan Roberts o ddim gyda fe'r nickname Dylan Roberts. A achos o'n i'n gwybod bod stori Fflir yn dod lan, bod cymeriad Fflir yn dod mewn a bod e'n stori mowr. A ni'n cael problems gyda'r sbectol weithiau, achos mae pethau gallu adlewyrchu, mae'r golau gallu adlewyrchu wrthyn nhw, a chi jyst ddim yn gweld y llygad fi neu rhywbeth fel yna. So, yn ar y deg, dechrau ni ffedo nhw mas. So, o'ch chi'n gweld Dylan jyst gwisgo llai o sbectol. Wnaethon ni cyrraedd pwynt ble oedd dim Dylan yn gwisgo sbectol rhagor. Ond wedyn gyda ni'r sgript ble oedd Robbie neu Owain, siwr o fod, yn galw fi'n Dylan Gogyls. A o'n i'n fel, sa'i di gwisgo spectols bod ti rhyw fish. So, yn ar y deg, goffwn ni fel ffedo nhw'n ôl mewn wedyn. So, mae'n gred. Fi'n credu, mae rhaid i athro cael nickname nag oset. Nethon nhw trial roi nickname i Matthew Pyddornod ble nhw'n gael efo'n Pari Papurau. Ond sy'n mwyn i stico, so mis ni trial ffindo i Matthew fyd. Definitely. Oedd yna'n stori lyflu am y Gogyls. Mae'n ffynnu. Achos o'n nhw'n wasyn mynd, Daf, mae bach o gormod o ddod, ti chi just tilto pen ti lan bach? Ie, ffain, a ni tilto fel lan, a ni'n mynd, rhaid na fe, just cadw fyna. Mae'n mynd i'r rygfa i gyd, gyda'r pen fi. So ni fel, just yn siarad, just ffili symud pen fi, so na pan goffwn ni fel ffyd yn nhw mas, ond wedyn, yn amlwg ni wedi ffyd yn nhw mewn. Ffynnu. Mae gen i un cwestiwn arall gen Alan Cagw sy'n gofyn, ydy Glenda mor annoying real life a mae behind the scene? Na, mae Elliw yn hollol wahanol i Glenda. Mae'n gret, mae Elliw rili mewn i bwyd fyd. So, i fi Elliw tueddi, weithiau mae ddyn dy mewn a cac sy'n am fyd. So, mae nhw'n debyg fel na. A mae Elliw felly seriously cwcan. Ond, so na, mae Elliw yn hollol wahanol. Mae ddoen ni o ran lot o diddordebau o ran bwyd a coffi a stwff yna. So, gan aml, mae chat ni gyd yn o gwmpas hwnna fel arfer. Ie. Clas. Mae'n siŵr bod yn hwyl i'r ddau na chi gael actio fel ydych chi ar y funud, jyst yn bicyrio. Yn bendant, ti'n bo, achos ti moyn y perthynas na gyda'r fam yng Nghyfraith, nag i ti mewn ffordd. Bod i ddim yn fam yng Nghyfraith i Dylan. Ond
Ond ie, na, ni wedi cael lot o sbri yn neud y golygfeydd ni, a fi gobeithio bydd fwy o golygfeydd fel dod lan yn y dyfodol. Da iawn. Os chi byth yn cael dinner party yn bywyd go iawn, all chi gwahodd fi a Lowri. Dim problem. Ti'n byw'n agos i fi ta beth, nag i ti? So, ti'n Grange Town masif nag i ti? Lecwyth, ond ie. O, Lecwydd, ti'n gan agos. Ie, lovely. Os ydw mae Dylan yn cael mynd, ydw i ddim. Wel, os ti'n byth lawr yn Gyrdydd neu rhywbeth, ti'n bod, dyna lawr. Dyna draw, pan fi'n lan fyna, fi'n aros yn Fedd yn Heli, dyna draw Fedd yn Heli rhywbryd. Dim ond os oes na cacenna na gyn Glenda. Iawn, gael fi chat yw'r nesaf. Gret. Beth yw'r deal efo cacs Glenda? Ydy'n yna'n cacs go iawn os rwy'n dod mewn i, ti'n ba? Mae nhw yn cacs go iawn. Un beth sy'n da, mae'r bwyd ni yn cael, fel os ni yn y caffi neu beth hwnna, mae'r bwyd yn iawn yn tod o bethau, mae nhw'n newydd cael ei coginio. Os mae rhywun yn cael ffraiad, mae nhw'n literally newydd cael ei coginio. No way. Ond, so a ni'n cael, i fod yn deg, mae'r criw was yn dod, os mae angen fel ifed coffi neu beth hwnna, ni was yn cael coffi da, bethau ifed. So, a un o'r perks o job yw hwnna. Cyn i ni fynd, fi eisiau gofyn, efo'r cast coes, pan oedd Dylan torri coes, beth yw hwnna de? Yw fel special acting cast? Na, beth nhw arfer wneud, fi'n credu, o'n nhw arfer actually just rhoi cast iawn ar person. A wedyn bydden nhw'n torri fe, fel yr ochr cefn, ble bydde ti ddim yn gweld e. Yn cael ei rhoi ar y person na pob dydd o'n ffilmo. Ond gyda fi, wnaethon nhw trial rhywbeth gwahanol, ble oedd da fi fel lot o cotton wool, o'n i gofio lapio rownd y cwrs, wedyn y hosan tin ma, a wedyn nhw gyda nhw'r fel y tap ma, unwaith ti'n rhoi o'r gwmpa, mae'n edrych yn gwmws fel plaster, a ni'n sgofio strap o hwnna arno trwy amser. O'n i'n hapus iawn pan dath Dylan mas o'r cast, mae'n rhaid fi gyfadde. Oh my gosh, I bet. Yn enwedig weithiau, os bydde gyda fi, achos ni ddim yn seithi yn order, so falle bydde fi golygfa ble bydde Dylan yn y cast. Bydde'r golygfa nesaf Dylan ddim yn y cast. Oh my gosh, ie. A hyd yn oed y pwynt, achos Covid, i ni gyffod gyrru yn unen ni ble bynnag mae angen i ni mynd i, so amser ni ffilmo yn yr ysgol, o'n i wedi rhoi'r cast i gyd arno, a rhaid cofio, mi eisiau drifo na fi. Tynnu fe gyd off, drifo lan i'r ysgol, rhoi fe nôl arno yn yr ysgol, tynnu fe off i dyn nôl, ond mae bywyd, mae pethau lot gwaith i gael mas na. Fi typical actor fan hyn, yn cwyno yn beth lli am y fi. Daf, mae wedi bod yn lyflu sgwrsio efo ti. Mae pawb yn dwliad Dylan Gogyls. Great storylines. Dwi'n i'r hwntw gynta sydd wedi gwneud y podlediad. Ie. Llongyfarchiadau. Ie, heblawn fi. Nice one, Daf. Nice one, neis i siarad i chi. Hwyl. Ta-ra. Ta-ra. Clas, briliant cael sgwrs efo Dylan Gogyls yn y caffi. Hwntw a hwntw. Hwntw cynta ar y podcast, ond ni'n bai amdana chdi. Ond ti'n cyfri, ti'n host. Exactly. Be nawr ni nawr? Be am extra neu cameo mis? Righty-ho! Extra neu cameo mis. Nawn ni ddechrau off efo cwpl o bobl, just cwpl o nicely done extras, neud y job. O dan ni'r waitress yn, beth oedd enw'r tŷ bwyta, Glas y Dorlan. Ia. Byddai'n helpu chi? Helo, bwrdd i ddau? Dyna'r waitress yna. Syrfio Gloria, pan oedd i cael ei sefyll fyny gen Arthur bechod. Great job. Da iawn. Na, a mae hwn yma i chi. Oedd o'n mynnu ar y ffôn bore yma bod o eisiau chi gael o wrth i chi gyrraedd. Genna ni Dave. Dave! Ie, dyn ni wedi gweld o blaen, do? Do, fi ceri, do. Do, a dwi'n meddwl tro yma, achos bod o fyny iddo fo i ollwng y pils na'r y llawr. Ie. A ffaith bod o'n jyst yn dweud Baz. Diolch, Baz. Fod i fi am. Love it. Yeah. Oh, gosh. Love it. Classic Dave. Oedd gyda ni Lerry yn y siop. Diolch i Lerry. Na i fi cofio fi jyst i sgwennu Lerry yn y siop. Diolch yn fawr i chi. Will? Un o hoff rai fi, mis ma, oedd yr estate agent oedd yn mynd o gwmpas yr iard. Yn presio'r iard, ia. Yn presio'r iard. Oedd hi just mor glamorous. Oh my gosh, oedd hi'n mega glam. Oedd hi'n gwisgo fel rhyw cot hir. A'r cwmni sy'n bia'r cychod mae gyd? Waw, nag e. Ie, so oedd hi'n gret. Ond, rhaid fi weid, a ti'n be, mae'n testament i
pool, extras, pobl ifanc rhwng y rownd. Achos i fi, extra gorau'r mis oedd y kid na oedd yn haslo Ioan yn gofyn lle oedd mame, a.k.a. y bachgen bach busneslyd. Be sgyn ti hwnna? Oedd yn gofyn loads o gwestiynau i Ioan. Am ei fam o. Am ei fam e. Nôl lle? O ia, oedd yn holi Ioan yn dwll oedd. Oedd, a chwarae teg, Anna wedyn, ti'n cam i mewn, achub croen Ioan, wneud rhyw gelwydd lan. Ia. Ac oedd yr hogyn yma fatha, oedd yn linio'n really casual. Really casual. O, sains mae di bydd i ffwrdd ta? Nath e hefyd, oedd e jyst yn cerdded pasio. Oedd e'n cerdded pasio nhw'n gael y sgwrs ma, gweld bod yna rhyw anreg, fel byw nhw'n reb. So, os wyt ti'n cytuno, Lowri, fi'n meddwl, taw extra neu cameo y mis Mai yw y bachgen bach busneslyd, sy'n swnio fel llyfr i blant. Spin-off llyfr. Extra neu cameo y mis. Sains mae di bydd i ffwrdd ta? Y mis. Right, cyn i ni fynd mewn i'r quickfire, i weld beth ni'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd, mae gen i cwpl o gyhoeddiadau. So, wythnos nesa, ni'n mynd i fod yn Steddfod yr Urdd. Woo! Yn neud podlediad byw. Ww, cyffroes. Cyffroes i iawn. Oh gosh, da unrhyw beth gallu digwydd. Unrhyw beth? Who knows? Sa'n siŵr os ni'n cael gyhoeddi pwy yw'r gwestai, ond, pwy bynnag sy'n troi lan. Hyd os mae kids busneslyd yn troi lan. Sy'n yna gret. So, os ydych chi'n mynd i fod yn dimbych, dewch draw i weid helo. Fi hefyd wedi clywed bod merch arbennig iawn yn mynd i fod ar gael. So mae rai chi droi lan i weld be yna, ond mae fe definitely yn rhywbeth i edrych i chi mynd i moyn. Os chi methu dod ddo, piwch poeni, ni'n mynd i fod yn recordio fe, a fyddai'n cael ei ryddhau fel episod bonus. Bonus. Yr wythnos ganlynol. So ond, na ni, right, yn gyflym de. Ydy Arthur a Gloria yn mynd i get it on? Dwi'n gwybod, dwi'n poeni bod nhw di friendzone o'i gilydd. Ond, na, yndi, eventually. Neith Glenda fadda i Dylan? Gneith. Dwi'n meddwl y cwestiwn ydy Dylan mynd i fadda i Glenda. Who knows, gan i weld. Bydd Evan a Mali'n dod nôl at ei gilydd? Dwi'n dyna. Na? Fi'n meddwl bod Evan eisiau, ond sa'n cael ei bod Mali. Potentially. Ydy'r hwntws Aiolo yn mynd i llwyddo efo'r iard? Dwi'n gwybod. Di ystod ddim yn bothered anyway, so... Fi'n siŵr bod efo rhyw blaniau eraill. Sabotage o... Ac yn ola, ydy Dani yn mynd i allu cadw'n dawel? Gosh, dwi ddim yn gwybod. Mae gorau dod allan dydy. Get out, Dani. Get out. Get out. Right. Na ni, diolch bawb am brando. Cofwch cysylltu os chi eisiau. Nawn ni fadden chi yn bwydo cysylltu os da chi'n dod i ddweud helo i ni'n Steddfod yr Urdd. Dydd Sadwrn am handi 2. Ta'n tro nesa. Ta-ra! Hwyl!